Tabe a, meloki buttinna makkeda iyaro ku mabbere jama ite salama. Utanaiki jolo. Kega malewa taruntu naleppo oto? Iti atau manu? Hah? Iya, saya ulang. Kega malewa taruntu naleppo oto? Iti atau manu? Manu. Kita sepakat malam ini. Manu'e malewa iruntu naleppo oto. Pertanyaan, magai manu'e malewa naleppo oto? Ah, nasaba iyaro manu'e de nabbere jama. Turi calalena mi lo batae, naleppo memang ko oto. Ka de nabbere jama. Tapi iti'e, iti'e, subhanallah, iti'e jarang naleppoi oto. Magai? Narekko jokka iti'e turi mabbere jama, marrombongang. Yakko lalo iti ko tattanae, Pak, mappole iti ko tattanae, napaleppang maneng tauwe. Iye, taperhatikang moi, ina lalo iti ko tattanae, napaleppang maneng tauwe. Pammotoro leppang, passapeda leppang, pangotoi lagi, Pak, napaleppang. De namaterru pangotoi luta iye. Iti'e, ko mappole ko tattanae magai, nasaba mabbere jamai. Makanja'na tu ko to mabbere jama, jamaah dimuliakan Allah, dan insya Allah, tabe a, iya ko mabbere jamaki engka sempajang sunna mujama. Tengngerang-ngerangi, iya ko mabbere jamaki engka sempajang sunna mujama, tapi ko okko ko bolamu massempajang, siladda ko massempajang sunna. Massempajang loro ko, loro tongeng mujama, siladda ko massempajang sunna, iya ko ko bolamu. Tapi subhanallah, barakka'na yasengnge bere jama, iya ko to jokka mabbere jama, manengka malemma pappineddingngi pegau iya decengnge, subhanallah. Tabe. Sebelum saya memulai apa yang diamanahkan kepada kami saat ini, makanja kapang narekko to sepakat jolo aga melo yassepakati, sepakatki untuk siselle mabbicara. Jadi untuk saat ini Bapak Ibu, tapalabanya jolo calaleku mabbicara, ammakkoki idi. Yakko puraka matu mabbicara, iya simammekko idi siganrusui mabbicarae. Cocok ni? Nasaba yakko to makkasamang mabbicara, deni risseng makkeda kega namelo yangkalinga. Jadi adatta makanja narekko to sipalaba. Kemudian yang kedua, biasakan setiap masuk masjid niatki iktikaf. Biasakan ini. Iktikaf itu, Bapak Ibu, tidak mesti harus bermalam. Namun siddi memanne, ketika kita masuk masjid, kita niat iktikaf, maka kita dapatkan pahalanya. Aga niatna iktikaf e? Makkeda niatna, nawaitul iktikaf ma dumtu fihi. Saya berniat iktikaf selama saya berada di dalam masjid ini. Makanya saya pribadi, Bapak Ibu, upasibawai doa masuk masjid dengan niat iktikaf. Yakko tamaka masigi'e, angkat kaki kanan, saya berdoa, "Allahumma ftah li abwaba rahmatik." E Puang, timpakengnga babanna pammaseta, langsung saya berniat, "Nawaitul iktikaf ma dumtu fihi." Saya berniat iktikaf selama saya berada di dalam masjid ini. Amalan ini sangat ringan, Bapak Ibu, tetapi pahalanya sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya mohon sebelum lanjut, bagi Bapak Ibu yang merasa belum niat untuk iktikaf, silahkan kita berniat supaya waktu-waktu kita ke depan ini itu tidak sia-sia, bernilai ibadah iktikaf di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun. Wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yang sama-sama kita hormati dan kita ta'zimi, iyanaritu alena to malebbita, Bapak yang mewakili Camat Kecamatan Watang Sawitto. Hadirin hadirat, mohon maaf beribu maaf, saya tak bisa sebutkan nama dan gelarta satu persatu, tapi insya Allah yakin dan percaya tidak akan mengurangi rasa hormat dan takzim saya kepada seluruh jamaah. De'gaga pammulang, kaminang pammulang, sangadinna upammulaiwi bicarae, nasaba appammulanna warekkadanna tau mammulangnge. Niga tau mammulang napancaji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu neneta Nabi Adam alaihi salam. Dan perlu kita ketahui, ucapan yang pertama kali diucapkan oleh manusia yang pertama kali diciptakan Allah adalah Alhamdulillah. Iyatona Alhamdulillah mancaji warekkada sukkuru ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya malam ini saya mengajak kepada kita semua untuk senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, magai nasaba engkata nafilu Puang Allah Ta'ala hadir pada malam ini untuk peringatiwi maulidna turiamasenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. De'gaga ulle, de' awatangeng sangadinna pole manemmui ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kalimat ini, Bapak Ibu, iyanaro riaseng warekkada ancuru. Dan saya yakin orang tuaku semua pasti biasa tengkalinga curitanna anak loloe. E anak lolo, assuneng mitai tajanna lino nappaka musappa, narekko muruntukka wancurukko, aleku attokkong. Iye melo isappa iye ancuru'e. Kega yaseng ancuru? Ina perlu papahangiki, Pak. Iye riolo ipatudangi tauwe suku-suku ulaweng, ipalennekeng tauwe kaci nappa ibicarai. Iyaro yasengnge ancuru narekko makkedaki, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim." Upanna-upanna mupadai, berarti de' nagaga elomu, de' nagaga awatangemmu, sangadinna pole manemmui ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya makkeda Nabitta, "Man qala la haula wala quwwata illa billah mi'ata marra fi kulli yaum." Nigi-nigi bacai puadai, "La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim," ekka 100 ilaleng sessona, "lam yusibahu faqran abadan," pura de'na nakasiasi untuk selama-lama-lamanya. Subhanallah. Makanya rogiki narekko de' taamalkangngi, Bapak Ibu sekalian. Saya teringat salah satu kisah. Iyaro Syekh Abdul Qadir Jailani wettunna anana, ketika mau makan, Jokkai ri emma'na millau nanre. Makkeda emma'na, "Iyakko meloki millau anrena, aja nokko iya, tapi okkoki Puangnge." "Pekkogi carana, Mak?" Makkeda emma'na, "Assempajakki nappa millau doang." Jadi, setiap Abdul Qadir Jailani mau makan, dia salat lalu berdoa. Pas ketika dia berdoa, jokkai emma'na taroangngi roti oringnge. Jadi, pura massempajang Abdul Qadir Jailani, jokka timpa oringnge. Ternyata penno roti ise'na oringnge. Magi napenno roti? Nasaba engkai emma'na taroangngi roti. Tapi suatu ketika, iyaro emma'na nallupai taroi roti oringnge. Jadi, iyaro Syekh Abdul Qadir Jailani massempajangngi, pura massempajang millau doangngi, pura millau doang, jokka timpai oringnge. Pertanyaan saya, engkaga roti ise'na oringnge atau degaga? Engkaga atau degaga? Jawabannya, degaga roti. Magi degaga roti ise'na oringnge? Nasaba degaga emma'na taroangngi roti. Tapi maraja. Makkeda Abdul Qadir Jailani, "Maja sempajakku e. Berarti de'na makanja sempajakku. Nasaba nappakku massempajang degaga roti." Dia ulang salatnya untuk yang kedua kalinya. Pura massempajang, dia berdoa, sudah berdoa, jokka timpa oringnge. Engkaga roti atau degaga roti? Jawabannya, degaga roti. Tabe, nasaba degaga emma'na taroangngi. Untuk yang ketiga kalinya, Abdul Qadir Jailani sudah nol. Kosongni, Pak. De'na gaga accana, de'na gaga ilmunna, de'na gaga kekuatanna. Iyana yasengnge la haula wala quwata illa billah. Ancurni teko napuadai, Pak. Ancurni teko napuadai. Maka ketika dia salat, setelah salat, dia berdoa, dan setelah berdoa, lo timpa oringnge dengan izin Allah, penno roti ise'na oringnge. Kenapa, hadirin sekalian? Inilah buah daripada ketawakalan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, selanjutnya kita bersalawat kepada Nabi dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Tabe, di dalam Al-Quran, surah Al-Ahzab ayat 56, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Permulaan ayat ini, de'na suroki Puangnge massalawa ko Nabitta. Pammulanna iya aya'e. De'na suroki Puangnge makkeda salawa ko ri Nabitta, de'. Tapi pammulanna iya aya'e, napapahangimi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Itu iya sibawa malaikakku massalawakka ri Nabi Muhammad." Magai napapahangiki Puangnge jolo? Aga hikmana napapahangiki Puangnge terlebih dahulu sebelum Allah memerintahkan kepada kita bersalawat kepada Nabi? Hikmahnya supaya mega salawatta okko Nabitta. Itu hikmahnya, supaya samangaki massalawa okko Nabitta. Makanya, Bapak Ibu, taddampengika, iyakko tau engka pahanna, pasti mega salawatna ko Nabitta. Magi na mega? Puangnge lagi massalawa. Allah Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam. Allah alimul ghaibi wasyahadah, yang menguasai alam nyata dan alam gaib. Ala kulli syai'in qadir. Dia kuasa atas segala sesuatu. Massalawa lo ri Nabi Muhammad. Idi nigaki, Bapak Ibu? Kita ini bukan nabi, kita bukan malaikat, kita bukan wali. Kenapa kita ini, Bapak Ibu, malas bersalawat kepada Nabi? Sedangkan Allah yang maha segalanya massalawa lo ri Nabi Muhammad. Makanya, iyako tau engka pahanna, pasti mega ladde salawatna lo ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ternyata rahasia salawat saya akan buka malam ini. Tapi Ada beberapa teman, dulunya dia ahli salawat, tassisebbu, 2000 salawatnya dalam per hari. Tetapi banyak yang sudah berhenti salawat. Mega na bosan massalawat. Saya tanya, "Magi tapaja massalawat?" Naseng, "Kuengkalingai caramana ustaz e. Apakah di masjid atau di YouTube, di musala, luar biasa maneng kanja'na yasengnge salawat. Luar biasa manfaatna, keistimewaanna yasengnge salawat. Tetapi katanya, iyaro iya de nengka sisemmu urasakangngi hikmana yasengnge salawat. Jadi makuttuna massalawat. Nasaba de nengka urasakangngi manfaatna yasengnge salawat." Tabe maraja Bapak Ibu. Iyako meloki rasakangngi manfaatna, keutamaanna, keistimewaanna salawat, siddi ba goncinna. Agar hadirin sekalian, pamegaiwi salawatmu ko Nabitta. Itu saja kuncinya. Siaga salawatta di dalam sesona. Coba bayangkan Bapak Ibu, siagami salawatta di dalam sesona. Makanya saya kasih tantangan jemaah. Iyako meloko runtu'i rahasiana yasengnge salawat, kata kunci, pamegaiwi salawatmu ko Nabitta. Makanya seorang sahabat yang bernama Ubay bin Ka'ab, dia katakan kepada Nabi, "Seluruh waktuku saya menggunakan bersalawat kepadamu." Subhanallah. Seorang imam besar, juga keturunan dari Nabi, namanya Imam Al-Jazuli. Tabe maraja, Imam Al-Jazuli ini jokka ri siddie kampong, lettu koro kampongnge memang sempajang sappa wae untuk majjenne. De'gaga naruntu. Maccenne sappa wae, engka naruntu buju, tapi malamu waena, de'gaga pattimpana. Pekkoni carata majjenne iye, de'gaga pattimpa, malamu wae. Datanglah seorang anak kecil, engka anak-anak biccu makkunrai, lari naseng miki maga, naseng mika majjenne na, na de'ji gaga pattimpa, nasaddeppeni okkoe. Dengan izin Allah, anak ini hadirin sekalian, natangnga bangngi ro wae, dengan izin Allah, napenre alena wae. Majjenne'ni gurutta, pura majjenne massempajang. Pura massempajang, nasappa iyaro naik. Dia penasaran. Seorang anak kecil wedding napenre iyaro wae. Nasappa, nasappa, naruntu, langsung natennai. Makkada, "Aga nak mubaca-baca?" Subhanallah, ini sesuatu luar biasa. Ternyata amalanna ro nana'e massalawa ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi makkutani gurutta makkada, "Akkasiaga nak salawa'mu ko Nabitta?" Makkeda lapong anana, "Iro iya tomatoakku naccianga massu maccule-cule, iyako de upura massalawa ko Nabitta, siaga salawa'mu ko Nabitta, ekka 15.000 ilaleng tassessona." Coba kita bayangkan. Gangkanna hadirin sekalian, mabbarakka timunna, mabbarakka sumpanna, sehingga dia mampu menaikkan air sumur itu, Bapak Ibu sekalian. Makanya Imam Al-Jazuli ini nasalaini ro kampongnge, nalisuna ri kamponna. Selama beberapa tahun dia mengurung diri. Untuk apa? Dia mengarang satu kitab. Asenna ro kitta'e Dalailul Khairat. Ini sudah banyak di Indonesia dan saya sudah punya kitab ini. Ternyata kumpulan salawat yang paling lengkap dalam hidup ini cuma satu, karangan Imam Al-Jazuli, Dalailul Khairat. Aga ise'na iro kitta'e, ciddi bang ise'na, salawat ko Nabitta. Sininna salawa'e engka maneng ilalenna iro kitta'e. Tellie Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kenapa Imam Al-Jazuli mengarang kitab ini? Karena terinspirasi oleh seorang anak kecil, anak biccu nulle penre iyaro waena bujungnge, barakka'na yasengnge salawat tomatoakku engkae hadir. Makanya saya sampaikan kepada kita semua sekali lagi, jika Bapak Ibu selama ini belum pernah merasakan rahasia manfaat keutamaan dari salawat, maka mulai malam ini perbanyak salawatmu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, tabe maraja. Di dalam Al-Quran dijelaskan, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh di dalam diri Muhammad itu terdapat suri tauladan yang baik bagimu. Berarti iyaro Nabitta contoh, dijadikan sebagai contoh. Tabe, dena mungkin ipancaji contoh Nabitta ku Puangnge ko majai Nabitta. Makanya jangan pernah ragu dengan Nabi. Aja taragu tamatakku engkae hadir okko Nabitta magai, nasaba dena mungkin Puang Allah Ta'ala napancaji contoh Nabitta, bennengngi majai masalai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu adalah manusia yang paling sempurna, yang paling lengkap seluruh ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, sifatna Puang Allah Ta'ala ada pada Nabi. Sifatna Puang Allah Ta'ala ada pada Nabi. Jadi ko meloko mitai sifatna Puang Allah Ta'ala, itai sifatna Nabitta. Mestina taddampengi kai. Iye kanja'na, iyero yasengnge sifat, Pak, Ibu, parellu ipallaherang, parellu ipannessa, parellu yappitang. Tapi Allah tidak nampak, jamaah dimuliakan Allah. Allah tidak zahir di mata kita untuk memperlihatkan sifatnya. Tapi subhanallah, engka tau lino napatalle Puang Allah Ta'ala, okkoniro nataroini Puang Allah Ta'ala sifa'na. Niga ero? Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya Puang Allah Ta'ala nasuroki macinrola. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Subhanallah. Salah satu contoh sifatnya Allah yang ada pada diri Nabi. Seorang ilmuwan dari Mesir, dia berkebangsaan Mesir tapi tinggal di Amerika, namanya Rashad Khalifah. Ini yang meneliti tentang keajaiban Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim itu 19 hurufnya. Bismillahirrahmanirrahim, 19 hurufnya. Seluruh kata di dalam basmalah itu habis dibagi 19. Bismi, asal katanya ismun. Kata ismun dalam Al-Quran itu ada 19 kali diucapkan Allah dalam Al-Quran. Berarti 19, maka habis dibagi 19. Kemudian kata Allah, 2698 kali Allah sebutkan kata Allah di dalam Al-Quran, habis dibagi 19. Ar-Rahman sebanyak 57 kali disebutkan dalam Al-Quran, itu habis dibagi 19. Kemudian Ar-Rahim. Berapa jumlahnya Ar-Rahim? Ar-Rahim itu 115. Tidak bisa habis dibagi 19. Tidak bisa, jamaah dimuliakan Allah. Ternyata ditelusuri, ditelusuri, diteliti, diteliti, ternyata Ar-Rahim, ada kata Ar-Rahim, bukan sifatnya Allah, tapi sifatnya Rasul. Kita bisa buka dalam Al-Quran surah At-Taubah, cappa'na surah At-Taubah, iye tona yaseng ayat sijajianna Nabitta. Luar biasa iya ayat e. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rahim di sini bukan sifatnya Allah, tapi menunjukkan sifatnya Rasulullah. Berarti 115 Ar-Rahim dalam Al-Quran dikurang satu menjadi 114. 114 itu habis dibagi 19. Subhanallah. Makanya ayat ini sangat luar biasa, Bapak Ibu. Ayat yang terakhir ditemukan itu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz." Inilah ayat yang terakhir ditemukan waktu dibukukan Al-Quran pada masa Utsman bin Affan, jamaah dimuliakan Allah. Makanya tabe maraja. Tapala iya, Pak. Rogiki ko de tapala iya ayat. Magai, yakko engka tau malampe umuru'na sampai 100 tahun, hadirin sekalian, rata-rata tau malampe umuru'na yang diamalkan itu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Itu yang dibaca setiap selesai sholat, meskipun hanya satu kali. Pappalampe umuru, pappasempo dalle toi ayat e, tomatoakku yang ke hadir. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi tabe, iyaro Nabitta ikutan, Nabitta taladan, Nabitta akkacoereng. Mengikut itu, Bapak Ibu, sama Nabi tidak mesti harus sama dengan Nabi. Ini yang harus kita bedakan. Ini yang harus kita pahami, bahwa yang namanya mengikut tidak mesti harus berdampingan, tidak mesti sama. Nasaba ko meloki pappada-padai aleta Nabitta, lettuki mate, de tulle pappada-padai. Magai? Contoh kecilna. Iyaro Nabitta yakko matekkoi siajjang massempajang. Patajjang Nabitta massempajang ko matekkoi. Yakko idi matekko siajjang. Siajjakki massempajang, Ibu, ko matekkoki. Paling-paling 4 menne, 1 menne. Nabitta ko matekkoi, patajjang ta matekko engke hadi. Coba kita bayangkan. Jadi, ko meloki pappada-padai aleta Nabitta, de tulle pappada-padai. Makanya, yang disebut mengikut tidak mesti sama. Benneng yasengngi mengikut harus sama. Mate manekki, Bapak Ibu, de tulle pappada-padai aleta Nabitta. Inilah adilnya Allah. De to nakkeda Puangnge pappada-padai, makkeda Puangnge accinrolaiwi Nabitta. Iye barai mangotoki, engka to oto yaccinrolai. Lettu'ni ero otoi Maros nappaki dijokka ko Pinrang, salama lalenna mola, maka selama itu pula yasakki mengikut maccinrola, jamaah dimuliakan Allah. Tabe maraja. Iyetu Nabitta massempajang. Nabitta massempajang, aja lalo de tassempajang. Itu pakku, iya muai persoalan mittana Nabitta massempajang, mudi tapakkuero. Malampi ayat ina baca, mudi tapakkuero. Yang penting massempajakki, aja lalo de tassempajang. Newi takkadangi makkukkuewe, mega ladde tau capa-capai sempajangnge. Mega ladde tau pandang enteng sempajangnge. Taddampengika, de mattama suruga ko de massempajang. Magai? Nasaba degaga semmu taroki ko suruga. Degaga semmu taroki, makanya dia udah utama. Magai? Nasaba tidak ada daftar hadirmu di sana. Makanya Bapak Ibu, mungkin ada yang sudah 50 tahun sholat, 70 tahun sholat di sini, mungkin ada yang seperti itu. Pernahkah kita sadar kira-kira? Makkeda ko to massempajang, pale to maroki. Ka de pernah kita sadar. Makkeda ko to massempajang, to maroki. Assempajang ni gari tana maroki ki. Tettong, roko, sujud, tudakang maroki ki ye. Alifu, tettong. Ha roko, mim sujud, dal tudang. Jadi aga bacana? Makkeda bacana Ahmad. Niga riaseng Ahmad? Asemmu nero, jamaah dimuliakan Allah. Jadi kongka to de nassempajang, ka de noki asenna. Napura de muattama suruga, degaga semmu taroki, Pak. Aja na tamannippi. Mo magaki hadirin sekalian, sogiki matanre pangkata. Iye de massempajang silada ko tama su mage. Nasaba degaga semmu. Mage degaga semmu nasaba de engka maroki. Oh, paringerangki. Oki memang ni asemmu sebelum mate ko, jamaah dimuliakan Allah. Sedena tama tepona Puang Allah Taala engke. Makkeda pahikmae. Itu yasengnge sempajang nomoro siddi. Sininna amala'e rilennei sempajangnge nolo maneng asenna. Puasae nolo, baca Korangnge nolo, sikkiri'mu nolo, hajjimmu nolo, passidekkamu nolo. Kega nomoro siddi? Sempajang. Neru yasengnge nolo, ka degaga angke'na. Detu gaga angke'na yasengnge nolo, tidak ada nilainya. Meloki butti, tapasitambani gare. Nol tambah nol siaga? Tambah nol. Tambah nol. Tambah nol. Lettu kama lino. Dena berubah. Lettu kama lino, tette itu ri nolo. Magi nasaba nol itu memang tidak ada nilainya, jamaah dimuliakan Allah. Tapi subhanallah, Bapak Ibu, ternyata ero nolo'e matanre angke'na, yekko engka mo nomoro siddinna. Matanre ladde angke'na. Contoh, nomoro siddi, utarei nolo ciddi siaga senna? 10. Utareisi nolo siddi siaga? 100. 10 ke 100. Utareisi nolo ciddi siaga senna? 1000. Utareisi nolo siddi siaga senna? 10.000. Utarei nolo 20 siaga senna? Okkopi bolata tarekeng matu. Pakanjaki rikeng makkeda, "Weh, ternyata pale yasengnge nolo matanre angke'na." Tapi iyapa na matanre angke'na ko nomoro siddinna. Tapi ko degaga nomoro siddi, ka degaga nilainna. Makanya, anennengi puasamu. Pekku yasa anennengi puasae, Ustaz? Kan engka tau rajin mappuasa de nassempajang. De'to gaga makkuaro ke. Rajin mappuasa, na de rajin massempajang. Itanai, magi je murajin mappuasa, de mulle massempajangnge. Nakko meloi pikkiriki secara logika, kan marejji yasengnge puasa na sempajang. Sempajang kan matanre 5 menne. Yakko meloko pala ri 100 sempajammu, ya paling lama 1 menit. Naiya sengnge puasa mappammula mubba pajjarengnge lettu labu pajjarengnge to mappuasa. Tapi engka tau magala mappuasa, nala mate ko mappuasa, tapi de nulle massampajangnge. Itanai, magi magala mappuasa? Apa jawabannya? Iyaro naseng puasa iwita cappa'na. Iyako sempajang de witai cappa'na, pekko yaseng. Naseng iyako to mappuasa, iya nalabe'na dua, 20 menit tu arua, cedde meni. Iya nalabe'na lima, 20 menit lima perrengngi, passa-passai. Itosi narekko sempajang, de nerissa makkeda uppanna ji tu paja massempajangngi. Iyanaro paccaui jamaah dimuliakan Allah. Makanya peringerangi ki, ya. Anennengi puasamu, anennengi sumbangemmu, anennengi baca korammu, anennengi sikkiri'mu. Pekkogi carata manennengi assempajakko. Nasaba ko de massempajang, de maneng gaga angke'na iya amala. Magai nolo maneng miasenna amalae. Kega nomoro siddinna, iyanatu sempajang, jamaah dimuliakan Allah. Maka mulai malam ini hadirin sekalian, aja lalo de tassempajang. Pokokna moki rugimpe, yang penting jolo tapigau'i. Engka tau naseng, "Ustaz, saba de wassempajang ka sibukka." Yakko sibukko, assempajang sibukko. Biasaki mita tau massempajang sibuk. Itu tau sibuk massempajang, lari 200 sempajanna. Akko tau sibuk i. Malasaka Ustaz, na de wassempajang, assempajang malasako. Kan ke yaseng massempajang malasa. Ke yaseng massempajang malasa, tudang massempajang. Liu massempajang, massempajang malasa iye. Ternyata taddampengeng kai. Eganna tau ko malasai, de nassempajang. Mega tau ko malasai de nassempajang. Engka imang mappammula anana nassempajang, remaja massempajang, pura mabbene massempajang, pura engka anakna massempajang, engka appona massempajang. Detik terakhir nakennai lasa, apa yang terjadi? Ternyata de nassempajang. Utanikku rumah sakit, maka massempajang mokki. Naseddi wassempajang, usai, masolaki. Aja lalo dimpegui sempajang. Selama engka paringerrammu, harus mujamai sempajang. Tidak boleh tidak. Aga napodangnga, naseng mengerti motu Puangnge, Ustaz, makkada malasai. Allah, mengerti mo gare Puangnge. De na mengerti Puang. Taddampengeng kai. Iyami ko makkadaki, massempajang tudang matu kasi, massempajang liu, mengerti motu kasi Puang makkada malasami kasi nassempajang tudang ro, massempajang liu, malasami nassempajang liu. Mengerti Puang, ko makketu ati mabbicara. Tapi ko makkada ko de wassempajang, mengerti moro Puang, makkada malasani nassempajang. De na mengerti Puang. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, iya sempajangnge narekko meloki siattongeng-tongengeng, tapa engka tu cara siattongeng-tongengeng sempajangnge. Pekkogi carana? Abbere jamaki. Abbere jamaki ade, siattongeng-tongengenni. Tabe maraja, itu ko rajingngi te mabbere jama, salama i hadirin sekalian, salama toi kampong. Jekkui kampotta e, miki passalama kampotta pole kabbalae. Abbere jamaki, roasi masigi. Terus terang hadirin sekalian, tassilang anai wettukku bunga engka. Woi, eganna to ko bare tujunna babangi massempajang di wettukku tama. Eganna to, mudah-mudahan matu ko subuh makkotoro eganna tau. Amin. Tabe ah, meloki buttinna makkeda iyaro ko mabbere jama ite salama. Utanaiki jolo. Kega malewa taruntu naleppo oto? Iti atau manu? Hah? Iya, saya ulang. Kega malewa taruntu naleppo oto? Iti atau manu? Manu. Kita sepakat malam ini. Manu'e malewa iruntu naleppo oto. Pertanyaan, magai manu'e malewa naleppo oto? Ah, nasaba iyaro manu'e de nabbere jama. Turi calalena mi lo batae, naleppo memang koto. Ka de nabbere jama. Tapi iti'e, iti'e, subhanallah, iti'e jarang naleppoi oto, magai narekko jokka iti'e turi mabbere jama, marrombongang. Yakko lalo iti ko tattanae, Pak, mappole iti ko tattanae, napalai pammana tauwe. Iye, taperhatikan moi, ina lalo iti ko tattanae, napalai pammana tauwe. Pammotoro leppang, passapeda leppang, pangotoi lagi, Pak, napaleppang. De namaterru pangotoi luta iye. Iti ko mappole ko tattaneng magai, nasaba mabbere jamai. Makanja'na tu ko to mabbere jama, jamaah dimuliakan Allah, dan insya Allah tabea, iya ko mabbere jamaki engka sempajang sunna mujama. Tengngerang-ngerangi, iya ko mabbere jamaki engka sempajang sunna mujama, tapi ko okko ko bolamu massempajang, siladda ko massempajang sunna. Massempajang loro ko, loro tongeng mujama, siladda ko massempajang sunna, iya ko ko bolamu. Tapi subhanallah, barakka'na yasengnge bere jama, iya ko to jokka mabbere jama, manengka malemma pappineddingngi pegau iya decengngi, subhanallah. Tabe, yakko engka jamaah masala-sala bacana, rajinni mabbere jama. Magai bacana makmungnge itu diwakilkan kepada Pak Imam. Makanya tu hadirin sekalian, yakko jokkaki masigi mabbere jama, yakko roko ni mange roko tono. Nasaba engka to makmum maka keddo. Nasaba tona aja tu Pak Imam lessinna bacana. Depa aja nalettu bacaki roko ni. Yakko roko ni mange roko tono, tania iko tongeng, imangnge tongeng. Iyako itidaleng imangnge, mode nalettu bacamu, mode pa mabbaca-baca, iyana itidaleng imangnge, itidaleng tono. Mode pa mabbaca-baca, iyana suju imangnge, suju tono. Kenapa? Bacaan makmum itu sudah diwakilkan kepada Pak Imam. Makanya Bapak Ibu, iyaro iya riolo-riolo Bapak Ibu, upoji jokkai bolana tauwe. Aga gunana Bapak Ibu, loka paragandai te massempajang, bere jama. Engka tau tanai, maka ka magi ditellu masigi mabbere jama. Nasaka wedding mokko bolai, Ustaz. Maka tabe jolo. Meka taneki baca-bacana sempajang tisseng moga. Nasa wisseng, aga mutainenga. Tanenga na Ustaz, aga mutainenga. Wisseng bali. Maka deka aga ibaca narekko torroko. Nasa inna a'thaina. Kailu massiku ala mala jiji. Inna a'thaina nabaca, ka engka bacana ye. Nasengka subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Nasui kasi de ulle mapalani. Masola na masola. Aja tamasela. Jokkani massempajang ko masigi, amode mubaca di tona marigaga. Kenapa? Bacaan makmum itu sudah diwakilkan kepada Pak Imam. Subhanallah. Yakin dan percaya, ko mabbere jama di Bapak Ibu, itarimani tu sempajatta. Aja tamaselangi. Iya ko mabbere jama ki itarimani sempajatta magai. Iyakko calaleta massempajang, iparessa paringeratta, iparessa bacata, iparessa garakata, eganna iparessa. Iyakko calaleta, tapi ko megaki dena naiparessa. Biasaki melli pao, ko pasae to, pao. Iyakko ciddi pao yelli, pasti maladde muparessa. Iyakko ciddi melli, ciddi mi pao melli, pasti maladde muparessa. Ai, ai bonya, aja nai. Ali gari sidie. Ai makelle, aja nai. Ai makeddo, ai malolo. Maladde muparessa ko ciddi. Tapi ko siddi oto telli, tuli ga paressa. Mulai mau paressa sa ciddi. Kan de mulai jamaah dimuliakan Allah. Nekkoro siddi oto, ka engkani bonya, engkani makelle, engkani biccu, kan mega di rupanna. Tapi iyala manenni hadirin sekalian. Makanya tomatoakku engka hadir, ketika engkau berjamaah, yakin dan percaya salatmu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah, tambe, ini yang pertama, Bapak Ibu, yakkacuri ko Nabitta, agana Nabitta yaccinrolai, ibadana Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, agana Nabitta yaccinrolai, iyanatu sipa'na. Iyana melo ipahangi sipa'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. De naparellu malampe curitae, malampe kara-karae. Engka dua tellu sipa yang sangat asli. Magai iyana sipa'na to isa surugae. Engka tellu sipa mancaji isa'na to isa surugae. Iyako pulle pusipai Bapak Ibu, ini sangat luar biasa. Tellu mo bawang. Tellu mo Bapak Ibu. Usahakangngi anneakki boleh sipae. Yang nomor sidi, kata Nabi, "Sil man qata'aka." Itu yang pertama. Sil man qata'aka, sambungi pettue. Jadi, kongka aga-aga pettu tasambung. Iya, kongka aga-aga pettu tasambung si. Ustaz, de upahang yasengngi massambung, taraki upapahangi. Yasengngi massambung, iya ko de newaki ada tauwe, iko mewe ada. Iro yaseng massambung. Tapahanni? Iya ko de natteriki tauwe, idi matteri tauwe. Nairidi makkukkuewe engka sipatta makalelleng. Aga sipatta makalelleng? Mappasiwala. Ke yaseng mappasiwala? Iyako de newaki ada tauwe, detto nayewa ada. Iyako de nateriki tauwe, Bu? Detto natteri, cocokni. Iyako magelli tauwe? Narekko nabombeki tauwe? Bombe toi. De namusewa ada mumate. Ka mappasiwalaki, jamaah dimuliakan Allah. Aja tapake mappakkoro, Bapak Ibu. Masa makkada tau riolota, yakko majai tauwe iko na makanja. Maneka meloki kacuru-curu maja, majai te maccotoki maja, aja takkuaro, jamaah dimuliakan Allah. Tapahammu gaje? Sipa kaminang majata mapakku yengke hadir, dan ini adalah senjata setan, mappasisala-sala. Makanya melalui kesempatan ini upapahangiki. De nagaga pada upe'na seddi tau matai, degaga tau newa sisala. Tau maupa iyatu. Sekali lagi, yakko engka tau mate, degaga tau newa sisala, kasi siama-ama maneng tauwe, simase-mase maneng, degaga tau newa sisala na mate, tau maupa ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, yakko engka tau yewa sisala, aja namutambaiwi. Pakkuaniro, iye nengka mewa sisala ciddi pakkuaniro. Nengka toje tau makkukkue napoji mettoje mattambai. Sisala yolo bolana, natambai si monri bolana. Sisala monri bolana, natambai si benre bolana. Nauzubillah, summa nauzubillah. Tabe ah, eppa tau jaji tike'na tama ranaka. Engka eppa tau, Bapak Ibu, okko lino, jaji tike'na tama ranaka. Magi de natama ranaka? Saba depa namate. Yakko mate matu tama ranaka, eppa tau jaji tike'na tama ranaka. Salah satunya qati'ur rahim. Tau de'e nasewada mabbali bola. Tau jaji tike'na iye. Detto gaga koe? Ah, engka. Tengkalinge, wewangi ro tau de'e nasewada, wewaki iye. Yakko engka tau de nasewada mabbali bola, tau jaji tike'na tama ranaka. Tabe ah, lawewaki joi. Ustaz, engka tikekku iya tama ranaka, nasaba de usewada, taddampengika, de namarigaga engka tikekmu. Aja tamaselang. Iyaredi engke tiketta tama ranaka, aja maselang. Magai? Nasaba itu tike'e wedding ibatalkan. Ka wedding mubatalkan. Iko sala ko de mubatalkan. Makanya nigi-nigi mappunnai tike, batalkan. Ustaz, sadarna Ustaz, maingatna kasi matu Ustaz, melona batalkangngi tikekku. Pagguruka pekkogi caraku batalkan. Taroki upagguru carata, pekkogi carata batalkangngi tiketta. Pekkogi carana? Yekko pajaki matu mammaulu, attarumenno koro bali bolamu de musewada. Attaruko, kalau perlu bawangngi sokko, bawangngi tello, nappa mpodang. Eh, bali bola, silalota je kasi pole mammolu ko masigitta, masigitta tu Annure. Eh, ustaz pole titi aji undang. Allah, napuade ro ustaz e. Makkeda itu tau jaji tike'na tama ranaka to dini sewada mabbali bola. Iya nawengkang koe di bali bola, addampengi ka kasiro purai purani. Iyaro labae, labani pada itutuni kasi batu malepa. Addampengi ka, addampengi ka, addampengi ka, addampengi ka, addampengi ka. Tappa matti bali bolata makkada, "Tidak ada maaf bagimu." Mapeddi. We, usta, masolang na kasi, depa nabatal tikekku, magai, depa kasi naddampengi ka bali bolaku, depa naddampengi ka bali bolaku. Aja mumaselang. Magai, nasaba batalni tikekmu iko, alena messangi tikek. Alena to mana itu siro supo, kan boleh dibatalkan, jamaah dimuliakan Allah. Makanya ini yang pertama, Bapak Ibu. Aja tabolero sipa'e magala'e mappettu. Iye makanja hadirin sekalian, narekko tapoji yasengnge mappasisumpu. Naiya keadaangnge makkuki taddampengi ka, ah? Engka memang toto de nengka to mappangewa, de nengka to mallaga, tapi de nengka namette. Biasa ki runtu tau makkuaro, tabaya biasa uruntu. Iye, de nengka to mappangewa, de nengka to makanja, artinya normal, de nengka to mappangewa. Maneng kaje, seddi wettu yewada de namette, yatteri de namette, taddampengika. Okkoi monro lasanna. Engka lasa ati nauru. Masiri ati itu. Iya nengka tau makkua tu male, pasti passiri ati itu. Menre dalletta, bahagia rumah tanggata, anatta madeceng, menre dalletta. Biasa hadirin sekalian, engka tau makkuaro, tappa de namette. Magi masiri ati mitaki jamaah dimuliakan Allah. Taddampengika, ah. Itu yasengnge siri ati, itu yasengnge siri ati, Bapak Ibu, engka pabburana. Upagguruki pabburana. Tengkalingani. Yakko melli oto bali bolamu, yakko meko palennye'i siri atimu iye. Yakko melli oto bali bolamu, iko na mabbarasanjiang. Iye, jokkano pasae melli asipulu, nappa ko massokko mabbeppa, mollini bali bola, bali bola. Lettekki jolo bola mabbarasanji, barasanji aga? Barasanji oto. Niga oto? Otota meka mabbarasanjiangngi. We, kasi syukur laddeka bali bola melliki oto. Aga naseng bali bolata? Yakko parelluko oto, pake bawanni otoe. Tapi ko masiri ati, de napalepakakko otona. Jana itu tu masiri ati, tau makurang dalle, jamaah dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Sil man qata'aka, sambungi tau pettui assisumpungenna sibawa iko. Yang kedua, iye sipae makato lebbi, iyena sipa'na te sassurugai. Tegero. Wa tu'ti man haramaka. Alingngi aga-aga tau masekke'e. Tulle mo kira-kira iye, pajinneng aga-aga tau masekke'e. Mawatang to iye. Magi na mawatang, nasaba iyaro sipatta idi mappasiwala. Kega yaseng mappasiwala? Yakko mabessai tauwe, bessa tokki. Yakko masekkei tauwe, kan makkeda seng mappasiwala. Tabe ah, taddampengi ka iye. Engka dara pauna siddi hetto. Terpaksa lo mala pao okko dare'na. Usiddi oto nala, lettuni bolana allana bagengngi, na alengngi anu, alengngi anu, alengngi anu, alengngi anu, alengngi anu. Natuju bolana to sekke, nasaja belengngero. Makkeda anakna, "Magi de nele Bapak?" Nasa ditona kana lekki agaganna. Berarti idi asenna maccio to masekke. Ingat Bapak Ibu, sipa kaminang maja masekke. Onro jana itu yasengnge sekke, amo pada-padanna tau sekke cacca toi. Pada-padanna tau sekke cacca matoi itu padanna tau sekke, bahkan Puang Allah Ta'ala caccai tau masekke. Makanya paringerrangki, engka ga mato lettuki anatta, Bu? Engka ga mato lettuki anatta, aja mo mutergiru ko sempajanna. Mako di passempajang, pabbere jama, aja mutergiru ko sempajanna, akkutanangi jolo, tania toga tau sekke. Sekke'na jolo makkutanang. Aja na sempajanna jolo makkutanang. Sekke'na mage. Tau sekke'e, amo massempajang, icacca tokko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda Nabitta, aga naseng Nabitta, "Ta'amul jawadi dawaan wa ta'amul bakhili daan." Pappanrena tau masekke'e lasa. Pappanrena tau mabessae pabbura. Paddisseng loppoi, sisepi upakkoi. Pabburana tau masekke'e lasa, pabburana tau mabessae pabbura. Pappanrena tau masekke'e lasa, pappanrena tau mabessae pabbura. Jadi, Ibu, Pak, yakko lokkaki jokka-jokka bolana tau sekke'e, yakko napalennakako wai pella, aja minungngi. Iye, de upagguru salaki iye. Wakkeloremmi madising. Inunni wai pellana, anreni beppana to sekke, nappammu nakenna lasa. Magi nakennaki lasa? Meki missengngi magaki ustaz, agaro saba'na nakennaki lasa ko yanre beppana to sekke'e. Meloki missengngi saba'na nakennaki lasa. Saba'na nakennako lasa, nasaba itu tau sekke ko manre beppana, de nengka namanyameng-nyameng pakkitanna mitako. Maja atinna ko ilalengnge, matanna to malasa. Makanya ko beppana tau sekke, aja manrei, nasaba ko de manrei, mario pappineddinna. Yakko manrei beppana, natanro-tanroko, nakennako lasa. Iye, iya tosi ko tau bessa, agi-agi napalennakako, paccappu maneng. Magi jamaah dimuliakan Allah, pappanrena tau mabessae pabbura. Makanya, yakko engkaki nakenna lasa, cappuni dita tapake mabbura, lettu'ni luar daerah, depa napaja lasatta. Coba-coba gare iye. Mungkin sudah banyak obat yang pernah kita coba, tapi belum pernah ini. Sappaki to mabessa, jokkaki lo bolana massiara. Agi-agi napalinnakakko, aliro agagae, namabbismillaki, bacangngi salawa, muniakeng mara pabbura ri watakkalemu. Insya Allah mabbarakka. Magi na mabbarakka? Nasaba itu to mabessa yakko yanre agaganna, Pak, manyameng nasedding. Pena yanre agaganna, pena manyameng nasedding. Jadi, Ibu, yakko engka tollo bolata, naganrusu'i beppata sikaca, manyameng ga pappeneddita to de? Ah, tapalennakeng beppa sikaca nacappuri. Detto takkada, tau de nengka naruntu beppa iye. Detto takkuaro. Yakko makkero berarti, tau sekke kitu asenna. Tapakko to mabessa, nabbareang maneng. Utanaiki, kegaro mabessa burane atau makkunraie? Ah, idi buranewe, idi lakkaie, kegaki mabessa, Pak? Idi ga paro mabessa lakkaie atau beneta mabessa? Kega mabessa? Taddampengi ka, ah? Kega pale masekke? Warane atau makkunraie? Ah, waranewe atau makkunraie? Makkunraie masekke. Meke mite buttinna, Pak, makkunrai masekke. Meloki gedi makkunrai pabbene lakkaita. Meloki. Kan de tamelo berarti di masekke. Jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seko ni wala ada siparingerrang, Bapak Ibu, de naparellu malampe bicarae. Mudah-mudahan engka cedde tikka, Bapak Ibu, bisa kita amalkan dalam kehidupan ini. Jadi ingat, yakko tauwe maja, idi makanja, yakko tauwe masekke, idi mabessa. Insya Allah salama manekki, Bapak Ibu, lino akhirat. Saya kira demikianlah yang sempat kami sampaikan. Kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallah bihamdi, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.